Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di LDR channel. Oh iya, saya minta maaf. Video kemarin yang blorok itu nggak jadi ke patek. Kenapa nggak jadi? Soalnya sorenya hujan, kawan. Nah, jadi video yang kemarin lanjutannya di video ini kita bawa yang coklat sama trainernya teh yang jambul di tsubasa. Nih, nanti kita akan bawa yang ini nih. Ini bawa jambul ini sama yang coklat selap kemarin yang dijodohin. Nih yang ini. Biasanya juga lumayan kawan yang ini nih. Kemarin udah saya lap-lap di sini. Dan giringnya juga bagus. Kalau yang blorok sekarang lagi diumbar sama saya. Soalnya giringnya jelek banget. Nih. Tuh. Lagi saya umbar. Kayaknya nanti jadi ganti lagi lah. Lagi giring sih. Ini piikan yang kemarin yang kita pasang ring. Udah lumayan agak gede. Dia jatuh mulu. Nih, udah gede, tapi nggak tahu kakinya kayaknya cedera. Ini bapaknya, bulunya persis sama kayak bapaknya. Kasihan. Mudah-mudahan udah gede nggak apa-apa lah, nggak kayak gini. Sampai ketemu nanti di patek. Sekarang kita bawa 2 pasang. Ya, yuk.